Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира есышықәса азгәарҭоит идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Лаҵарамза 9 аҽны араҟа еизоит аибашьра амца иалҵыз афырхацәа, аветеранцәа. Урҭ ҭыԥк алхны аибашьра аԥхьатәи амш шыргәалашәо атәы еиҭарҳәон. Уи ацәахарамкәа, аруаа рыкрыфара акҿыҩра еиҿкаан. Изҭахыз зегьы ирыман алшара аруаҩ ифатә агьама абара. Сара исгәаԥхеит исфаз ақәашь. Агьама даара ибзиоуп. Ахәыҟаҵаҩ дахьӡомызт афатә ашара. Убриаҟара ирацәахеит аруаҩ ихәы агьама збар зҭаххаз ауаа. Зынӡа 300 ҿыхра рҟынӡа рхиан, аха уи иадҵаалаз ауаа акырынтә еиҳахеит. Агьама даара ихаауп. Аибашьраан уи заазгьы ҳа лассы аибашьра аиааира ргон. Есышықәса абра ҳааны, абри аибашьратәи ақашь ҳазыхьӡу агьама ҳбоит. Аруаҩ иқашь ахьыршоз авараҟны аишәа рхиан. Арахь ааԥхьара змаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи атәыла аиҳабыреи аветеранцәеи аруаҩ ихәы агьама рбеит. Аныҳәатә гәалаҟазаара иацҵауа аҩбатәи ашкол аҵаҩцәа ашәа хаак нарыгӡеит. Если в поход страна позовёт, за край наш родной мы все пойдём в священный бой, в священный бой. Минуҭқәак раԥхьа Иури Бганба ианшьа ифотосахьа кны ԥсра зқәым аполк далахәын. Саншьа иоуп. Дышмаҷыз абас аибашьра, нас, дыргеит. Хабарда дыбжьаӡт. 44 шықәсазы иааит, адунеи иԥсахт ҳәа, аха дахьжу егьи ҳакымзар ҳаздырӡом. Иахьатәи амш ҳажәлар Аԥсны иқәынхо инарыдкыланы адунеи ахьынӡанаӡааӡо ирыдысныҳәалоит аиааира амш, агәабзиара, агәамч, аизҳара. Аныҳәа еиднакылаз хәыҷи-дуи рфотосахьақәа еицҭырхуан иахьатәи амш гәаларшәагак аҳасабала ирзынхарц, убри иан иамхацәазгьы ҟалеит. Ари аныҳәа ҭаацәаныла иаҭааз рацәаҩуп. Иан цәа сиҳәо, аринахыс уаҳа агәырӷьарада ажәлар анцәа ирзааумган. Иҷыдан ҳаԥсуа жәлар игәырӷьо, иччо, икәашо, дара рыдгьыл тәымуаҩы итәымкәа, дара рымацара иаԥшәымацәан иҟауҵарц азы анцәа сиҳәо. Иахьа ҭаацәаныла ҳааит ҳара, Аҟәа ҳанхоит, ҳмоҭацәа ҳара зегьы. Иазгәаҳҭоит аныҳәа амш, маи 9, аибашьра ҟамлааит, иҟалааит аԥсҭазаара бзиа, Аԥсынра иахьабалак адунеи зегьы ахьынаӡааӡо. Иҭабуп аиааира азыҳәан, иахьатәи амш аветеранцәа рыдысныҳәалоит. Убасгьы лаҵарамза 9 аҽны, традициак аҳасабала ишьақәгылаз «Иҭабуп аиааиразы» захьӡу акциа хацыркын, уи маланыҟәала аиԥхныҩлара акәын. Иара убас, идырым асолдаҭ ибаҟа иацәахарамкәа иааҭгылеит абыжьбатәи арратә база атехника. Аибашьыгатә машьынақәа ирықәгыланы рфотосахьақәа ҭырхуан ахәыҷқәа. Ажәакала, аиааира ду иадҳәаланы еиҿкааз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа аԥхарра рыҵаны имҩаԥысит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.